Философскай наука доктора Ксенофонт Уткин Нүһүлгэн 80 сааһын туолбут үбүлүөйдээх сылыгар аналлаах тэрээһиннэр республика үрдүнэн тиһигин быспакка ыытыллаллар. Бу күннэргэ Ньурбаҕа Уткин ааҕыылара буоллулар. Бу туһунан Лина Семенова сюжетыгар. Ксенофонт Дмитриевич төрүттээбит норуоттар доҕордоһуулары түмэлгэ республикатааҕы Уткин ааҕыылары тэрээһин ытык киһибит үөрэнээччилэрин, сүгүрүйээччилэрин түмтэ. Мин холобура үөрэнээччи быһыытынан кини туһунан, кини наукаҕа кылаатын, духуобунаска кылаатын уонна үлэлэрин туһунан кэпсээн кыттыыны ыллым. Чуолаан 16 томнаах кинигэтин биһиги үөрэнээччилэр бу 15 сыл устата хомуйаммыт таһааран 16 томун күн сирин көрдөрбүтүн бу музейга аҕаламмыт бэлэх ууннубут. Тэрээһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура уонна духовнай сайдыытын министиэристибэтин, Ньурбатааҕы култуура уонна норуот айымньытын салалтатын кытта Уткин аатынан түмэл көҕүлээһиннэринэн тэрилиннэ. Ньурба оройуонугар культура министерствотын күннэрин чэрчитинэн онно бу биһи ытык улахан бөлүһүөк улуу киһи Ксенофонтович Уткин оҕон сааһынан сибээстээн бу кини төрүттээбит музейыгар бу кини ханаллаах ааҕылар буола тураллар. Манна буолла сүрдээх учуонайдар быппааллар. Бу тэрээһин үчүгэй түмүктэрдээх онно буолуо диэн эрэнэбит. Ааҕыылар тиэмэлэрэ биир хайысхалаах. Ксенофонт Дмитриевич үлэлэрин ырытыы, онно олоҕуран анаарыылар истилиннилэр. Кини бөлүһүөк, историк, учуонай, суруйааччы, музеевед, уһуйааччы уонна киһи быһыытынан эҥкилэ суох ытык, сүдү буоларын чопчулаан иһирэх эйгэҕэ санаа атастастылар. Ксенофонт Дмитриевич бу музейы тэрийиигэ үрдэ улахан өҥөлөөх киһи, манна кыраайы үөрэтээччилэри мунньан, общество тэрийэн, памятниктары харыстаан обществотын эмиэ иилээн-саҕалаан сүрдээх элбэх үлэни ыыппыт киһи. Мин кини ити кандидатскай диссертациятын «Черная металлургия у якутов» диэн үлэтин наһаа үрдүктүк сыаналыыбын. Кини сахаҕа бу тимири туттуу, тимиринэн уһаныы үгэстэрин ырытан үрдээх үчүгэй үлэни суруйан турар. Ол үлэтэ билигин кэмҥэ наһаа туһалаах буолла. Ааҕыыларга истиллибит үлэлэринэн норуоттар доҕордоһуулар түмэл хомуурунньук таһаарары былаанныыр. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.